No i witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, to jest Patty, to jest BF5 Alpha. I tak na początku tylko wspomnę, bo tu mnie o to proszono, jest takie coś jak game, ja to zaraz zdejmę, tylko opowiem o co chodzi. Stałem się partnerem czegoś takiego programu partnerskiego jak EA Game Changer, dzięki któremu tam będę dostawał gry od EA i właśnie w ramach tego programu dostałem dostęp do bety Battlefielda 5. No i to tyle w zasadzie miałem powiedzieć. I fajny program, to jest taki partnerski i polecam bardzo. I fajnie, dobra, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, o jaką mnie proszono, żeby zrobić to. Na jakim gram sprzęcie i jak działa. Ktoś do mnie strzela. Tutaj nie doszukałem się jakichś wielkich ustawień graficznych. W zasadzie to nie doszukałem się żadnych ustawień graficznych. Alfy, a powiedziałem bety? No to alfy. Oprócz tego, że jest rozdziałka i vertical sync. Są advanced? Gdzie są advanced? A tu! To ja tego nie widziałem, dobra. No dobrze, żeście mi powiedzieli, bo ja bym nie znalazł. I teraz sobie ustawimy custom. Ja na takich nigdy nie gram ultra, bo to bez sensu. Anti-aliasing post, bez przesady. To damy na to high. Bo gram na jednym kompie. Drugi komputer już stoi obok, ale jeszcze nie jest złożony. Także na razie no. To ma być, dobra, future frame rendering. Aha, to jest UI scaling, okej, dobra. Czy te ustawienia się zapisały? Ja muszę zawsze sprawdzić. YouTuber zero profesjonalizmu, no tak, wiem. Ale to jest alfa, to mogę sobie pozwolić, dobra. I w takich ustawieniach i w zasadzie na tych ultrach gra działa, no mniej więcej w 60 klatkach. A trzeba brać pod uwagę, że na jednym kompie gram, streamuję i jeszcze do tego nagrywam. Czego się przy tak wymagających grach raczej robić nie powinno, no. I działa bardzo dobrze przy takich ustawieniach i wygląda również bardzo dobrze. A trzeba pamiętać, że to jest jeszcze alfa, także na pewno w tej materii będzie lepiej. Dobra, no to co, gramy. Gramy Niemcami. Mamy tutaj karabin STG-44. Mamy pistolet. Graficznie wygląda no bardzo ładnie w każdym razie. Tak, wymagania są bardzo podobne, jak nie identyczne jak w BF-ie 1. Czy ja gram murzynem? Nie mam pojęcia. Już ktoś... Dobra, muszę stać trochę głośniej. Chyba tak, bo padłeś pierwszy. To by miało sens. No i tutaj jak widzicie możemy leżeć sobie na ziemi i wezwać jeszcze... O, na przykład, że pomocy, pomóż mi, a to jest wróg, to on mi raczej nie pomoże. Co za komputerek nowy składasz? Kupiłem już złożony. Drugi komputer do streama. Witam cię, Tex. Cześć, Tex. I tak to, moi drodzy, wygląda. Mapkę mamy jedną. Tą, która była na wszystkich tych filmach zaprezentowana. Aha, a jeszcze nie powiedziałem, na jakim gram sprzęcie. No gram na karcie nvidiowskiej GeForce GTX 1070. Na niej gram, streamuję i nagrywam, także jest obciążona bardzo dużo ale jak widać działa to bez większych problemów. Także optymalizacja jest spoko. Tak jak i grafika zresztą. Dobra, O, jest wróg. Wow, patrz, cały skład wystrzelałem. Jaki jestem dobry. Myślałem, że on żyje jeszcze. Czy ja mam apteczki gdzieś? Co ja w ogóle tutaj mam? Panzerfausta, dynamit i zestaw do... Co to jest? Zestaw do budowania... Aha, do naprawiania pewnie i do budowania barykad. A zobaczymy destrukcję jak wygląda. Cześć, migacz. No tak. Trochę głupio, że znikają te obiekty, ale jak widać w porównaniu do poprzednich BF-ów to one się tak jakby fizycznie bardziej burzą i nawet śnieg spada z dachu i tak dalej. A na przykład w Bad Company jak zniszczyliśmy tą ścianę w domu, to po prostu ona znikała tak w miejscu. Ty powinnaś pamiętać, bo ty masz na świeżo w miarę Bad Company, nie? No. Dobra, nie przejmujemy punktu, czyli
Tu Battle ktoś jest. Night 5. Czemu Battle Bo Night? Fort... Aha, że Fortnite. Fortfield. Jest dużo większy odrzut niż wcześniej. Tak to przynajmniej czuć. No i jak chcemy umrzeć, to nie wiem, czy jest opcja szybszego wykrwawienia się. Jak krzyczymy, to się zwalnia te wykrwawianie, no i... O! I zostałem wyleczony. Tu przez kolegę. Czy koleżankę? Nie, kolegę. Tu w ogóle akurat jesteśmy na serwerze chyba... O, Rok hostuje, dziękuję bardzo Rok za hosta. Witam wszystkich widzów od Roka. Tu akurat chyba trafiliśmy na taki Jezus. Na taki serwer, gdzie jest więcej tych... Gdzie ludzie grają poprawnie historycznie. W sensie nie ma kobiet i tych. Aha, bo nie mówiłem tego jeszcze podczas nagrywania, także z ciekawostek dostałem bana na Facebooku na dobę za to, że zapowiadając streama z tej gry napisałem w poście, że będę strzelał do kobiet i murzynów. No da się to robić w tej grze, także nie wiem w czym problem, no ale Facebook zinterpretował to na tyle negatywnie, że zostałem zbanowany. Całe szczęście tylko na dobę. Także aby tyle. Rasista. A następny raz zostanę zbanowany na 3 dni. Dostałem takie info. Niektórzy mają na rok bana. Kto ma na rok bana? No niektórzy. Tak? Mój znajomy na przykład miał. Patrzcie, można dziubać stół nożem. A można też na przykład się skupić na strzelaniu do przeciwników na odmianę. Nie wiem, ta beta, znaczy ta alfa trwa krótko. Do początku chyba lipca. Dobra, spróbujemy kogoś zabić teraz na odmianę. To nasz sniper. Czy to jest murzyn? No. Nie, to jest Niemiec ninja. On ma maskę ninja na twarzy. Dobra, czy macie jakieś pytania? I do ludzi teraz na streamie, i do ludzi na YouTubie. To w komentarzach mogą pisać. A propos BF-a na tą chwilę, co on sobą reprezentuje. Czy coś chcecie, żeby pokazać na przykład specjalnego? Czy coś w ogóle byście chcieli wiedzieć? Gdzie ma panie chciwy? Ella. Oczywiście na streamie zachęcam do subów, prawda, do donate'ów. Poprawność historyczna broni, jak wygląda. Znaczy no, bronie... O, na przykład różnica taka względem poprzednich BF-ów jest, że nie mogę zniszczyć płotu nożem. Co mi akurat się nie podoba, bo byłem do tego przyzwyczajony już. Bronie są, no takie, wyglądają tak jak powinny wyglądać, brzmią też bardzo ładnie. O, taka nowość, możemy wykopać okno z buta i wskoczyć. To fajna bardzo rzecz. I możemy na przykład położyć się na plecach. Wow. I się obracać i strzelać leżąc na ziemi. Na pleckach. A ja gram murzynem chyba. Murzynką? Albo z mrozu mam takie ręce może szczarniałe. Ciężko stwierdzić. Także no bronie, wiadomo, że są takie dodatki, które tam nigdy w boju nie były raczej używane. Rzeczywiście, ale są w miarę co? Realne. Są te kosa... No, przeskoczył. Siema Jaś, witam. Cześć Jaś. A no, nie mogę. Cały czas zapominam. Ale mogę chyba tak. Dynamit bereit. No. Aha, a propos tego pojazdy. Zaraz spróbuję jakieś pojazdy pokazać. A ja w ogóle gdzie ja biegnę? Się zagadałem. Tego tak zwanego announcera, który nam mówi obiekty i tak dalej. Możemy go sobie, może mówić po angielsku z akcentem, co jest mega głupie. Może też na szczęście mówić w natywnych językach, czyli po niemiecku i po angielsku. Nie ma chyba opcji wyłączenia go całkiem, przynajmniej tutaj. No tak, celownik, znaczy to są rzeczy, które gdzieś tam były, ale no raczej nie były używane nigdy. Czy będą mówili w innych językach? No tak, bo tam będą jeszcze co? Będą Rosjanie? Myślę, że tak. Myślę, że będzie mówił w natywnych językach. Siema rozkurwiator, witam. Siema młody.
Patty, ty ostatnio przeszłaś BFA 1. Jak twoje wrażenia z BFA 1 z kampanii? Podobała ci się? No to co z tym Włochem. A jak podobało na mi przykład się. podobała ci się lepiej w Bad Company czy w jedynce? Bad Company. Mi się też podoba lepiej w Bad Company. A kampania tutaj w piątce ma być taka właśnie jak w jedynce mniej więcej, w sensie też będzie podzielona na takie jakby odcinki i będzie kilku różnych bohaterów. Ale nawet spoko było to w Tak? BF1, no. Podobało mi się. I jedną bohaterką na pewno, to już wiemy co widać po trailerach, będzie członkini norweskiego ruchu oporu. Tam ktoś łazi, ale go nie widać. Siema, Ale ją Samowski. sprawdzę. Nie, no niczemu sprawdzam. Test mi zrobi zaraz. Albo z tym samolotem też fajne Tu było się boję misja. zeskoczyć. Czy to wybucha? No. Wow. Jakoś tak... O! Ktoś wyjrzał z możliwe. Zagraj MG34, dobra, zaraz sprawdzimy. Siema Pewex. Ej, na razie nawet nie słychać wszystkich tych, na razie nie słychać bab jęczących na polu bitwy. A zaraz to zobaczymy, ale tu chyba nie można wybrać, czy my gramy ten... Chyba nie można wybrać, czy my gramy babką czy facetem. Chyba nie ma personalizacji tutaj w Alfie. Siema Przemo G. Przemo GTV. Coś tu jest tak pusto w ogóle. 20 na 25. No i tyle. Czy jest Friendly Fire? Nie. No bo to nie jest hardcore. Na hardkorze nigdy nie było. Znaczy na nie hardkorze nigdy nie było. Tutaj mamy daily ten. Takie wyzwania tak jakby. Wow, Mordora, dzięki za hosta. Siema Wolfeo. Dobra, MG34 Hejka. prosił kolega pograć. Nie ma. Jest Bren. Tu w snajperze mamy Mausera. Tak w ogóle wygląda widok tego wybierania sobie postaci. Tu mamy MP40 albo Gevera. A tutaj mamy STG-44 albo Erma Machine Pistole. Bierz czołg. A czy ja mogę wziąć czołg? Mogę wziąć samolot. Nie, możemy... I sobie wybieramy, o. Sztukas B2, Sztukas B1 i BF109G2. Spróbujmy. Dostałem kod dzięki EA Game Changer. Patrzcie. Spróbujemy go zestrzelić. Siema Thompson. No, obrywa fest. Wow. Teraz Wow. możecie się poczuć jak w World of Warplanes. Kurde, ile on ma tego HP? Można jeszcze tak. Ale powiem wam, że tak chyba trudniej. O! Blisko. Kalkulatorek. Tak jest klimatyczniej. On się nawet nie kopci. Za preordera... Aha, za preordera nie ma dostępu do alfy, to nawet nie wiedziałem. Kurde, chyba go nie zeszczelę w końcu. Ja już jestem prawie... A, na X mogę się... O lol. Ale fajne takie. Niklaus von Richthofen, ja. Dobra, to był, moi drodzy, samolot. Ja samolotami nigdy w BF-ie nie przepadałem jakoś za bardzo za lataniem. Aha, musisz zmienić klasę klasy. O kurde, Termi, ale no o kampanii prawie nic nie wiemy, to ciężko coś tutaj się rozwodzić na ten temat. Dobra, weźmy sobie tego z MP40. Serwus. Próbujmy coś poszczelać. Siema, Hechus. Wskakuj. Tu wysadzę. O ja bo... Nie, to dym. Pisałem na bramki Życzko. Wow. Patrzcie, śnieg aż spadł z dachu. Wow. Chcę, żeby gonił mnie ktoś.
tutaj możemy... Aha, spróbuję pokazać gdzieś tam te, że można sobie podpiąć działko na przykład do czołgu i... O, patrzcie jak fajnie. Nieskończona amunicja w tym jest. Siema Filip, a to tylko ja. Nie? Tu jestem Siema, medykiem, no mam strzykawę. Tu mogę rzucać apteki. Aha, to wszyscy mają do budowania ten sprzęt. Tak, śnieg spada z dachu. W ogóle, no graficznie jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Znaczy w sumie podobnie do BFA 1 z takimi więcej takich detali. Że na przykład jest taki lekki blur na tej broni jak się biegnie. Ale jest całkiem inny, oni się tym chwalili, że ten odrzut jest jakoś tam tak realistycznie zrobiony. No jest duży odrzut generalnie, bardzo. Czuć to, jak się strzela. O, tu się ktoś skulał. A, i całkowicie inaczej wygląda spotowanie. Nie ma czegoś takiego, że oznaczacie wroga, tylko oznaczacie pozycję, gdzie widzieliście wroga. Widzicie? Jest czerwony trójkąt i pozycja jego się nie zmienia. I oznaczamy tylko miejsce, gdzie go widzieliśmy, a nie tak, że... jest ten znacznik do niego przyczepiony i mamy takiego wallhacka tak jakby, także to jest bardzo fajne, bo to było takie bez sensu, że wcześniej te spotowanie, jak pamiętacie, wyglądało tak, że można było po prostu maszować Q na ślepo i po całym tym, i po całej mapie zaznaczać wrogów. A tutaj już czegoś takiego nie ma, także według mnie jak najbardziej to jest zmiana na plus. Cześć Algernon. Siema Algernon. O, krew na ściegu taka fajna jest. Taka jaśniutka. Verdammt! Feindliche MG! No i... Czy rozdaje pan kluczyki jakieś do tej alfy? No niestety nie ma takiej możliwości, bo to dostaliśmy tylko po jednym. Ich bin getroffen! Krzyczę. Helf mir, verdammt nochmal! I umarłem. Ej, ale nie widzieliśmy jeszcze ani jednej kobiety i ani jednego murzyna. I powiem wam, jak nie ma tego rujnowania klimatu przez to, to jest naprawdę spoko. Nie w kampanii w Norwegii, to właśnie to co grasz, nie chodzi mi o kampanię single player. To nie wiem o co ci chodzi. O, tak wygląda nasz skład, patrzcie. Sami faceci i do tego sami biali. Co prawda ci nie wiem po co mają gogle na motor, a ten się w ninja bawi. Ale okej. Tu gdzieś można zmienić jakieś, jak ktoś to mówił, klasy. A, tu się coś robi. Ja to muszę porozkminiać. Archetyp tak zwany. To mamy tylko jeden. Chirurg polowy. I widzicie, tu są tak jakby, każdy ma różne jakieś tam, powiedzmy, umiejętności. O! Co ten ma na gębie? Ale to faktycznie były takie maski. Daj Patce pograć. Chcesz pograć? Ja będę hołą grała. A no właśnie, Patty będzie grała potem we Fira. O, i tutaj mamy chyba... On się czymś różni? Tak. Chirurg rzeźnik, dokładnie. A w tym mamy co? A, tu nie możemy wybrać sobie. O, jest MG34. W ogóle macie tak... Ja mam takie wrażenie, że jest pusto jakoś tak, kurde. Bo jest nas 20 na 22. To nie jest full. Ale no... Ja myślałem, że się zniszczą. Przegrzewa się. To jest spoko. Nie idzie, bo jest obudowane. A tu? A zbuduj. Ale no... O, tutaj... A widzicie? Patrzcie. Jak klikamy T, to mamy pokazane miejsca, gdzie możemy sobie coś... Aha, bo tu już jest wybudowane. To już jest obudowane, widzisz? Workami. Z piaskiem. Czy można mieć haki? Na razie nie znalazłem takiej możliwości. O! Patrzcie, i budujemy. Wow. No jest budowane. I to spoko jest. No nie, na szczęście nie wygląda to tak jak we Fortnite'cie. Nie ma tutaj jakiejś super zaawansowanej animacji, no ale wiecie, jakby miał układać worek z piaskiem jeden po drugim, to myślę, żebyśmy się tu nie nagrali za dużo.
Aha, i w porównaniu do poprzednich BF-ów mamy o wiele mniej amunicji na początku, spawnując się. I dlatego możemy sobie ją pobrać częściej w trakcie już gry. I strzelać na przykład z ciężkiego karabinu możemy tak tylko z takiego przymierzenia. To jest straszny odrzut. Albo się kładziemy i rozstawiamy sobie dwójnóg i strzelamy. Także to jest spoko. Tak, na początku w ogóle powinien piasek do worków nasypać, no i... Takie to Rainbow Six. No to jest takie te spotowanie i budowanie jest takie trochę właśnie z Rainbow Sixa. A co on tu ma? Amunicję i... Aha, spotting flare. Czyli jak ją strzelam, to po prostu przeciwników ona nam wykrywa. A, i taki obszar się pojawia. No to jest spoko. Czy można się rzucać? Tak, można paść na pysk. I co ciekawe, można też paść w tył. O, i na pleckach sobie leżeć i strzelać. Tam panu się pomylił mundur, bo miał zamiast kamuflażu zimowego to jakiś zielony. Hier, Munition. Mach was draus. A! Za szybko. To budowanie bardziej podobne do Rainbow Six Siege. No o tym właśnie mówię. Czy da się na lewo i prawo? Nie, nie ma w zwolnionym tempie skoków. Ich sterbe. No właśnie, umieram. Hilfe. Helft mir verdammt nochmal. Tak, nogi są. Blut. Überall. Ej, zmarliśmy niestety. Dobra, gdzie by tutaj się... Tu nie mogę sobie zmienić? Nie. Też czuć to tak wyraźnie, że na przykład jak się biega tą klasą, to szybciej o wiele biegnie niż tym z ciężkim karabinem. Także powiem wam, jak się już gra, to jest o wiele fajniej niż na tym, co się oglądało. A, no ale wielki, że tak powiem, babol historyczny. Teraz wam tego nie pokażę. Ale zamiast flagi nazistowskiej ze swastyką jest jakaś taka przerobiona flaga Cesarstwa Niemieckiego. Czerwono-biało-czarna. Co w ogóle jest bez sensu. A u góry w oznaczeniach macie Brytyjczyków normalnie, a Niemców macie tym krzyżem belkowym, tak zwanym, czy bałkańskim inaczej. To już jest, no, w miarę okej. Powiedzmy, ale... Ale tam to już jest takie naginanie. No my tu nie walczymy z Cesarstwem Niemieckim, tylko z III Rzeszą. I to już jest jawne kłamstwo. Cześć, Tuńczyk. Siema Danziger, siema Tuńczyk. O, patrzcie, widzicie? Tak to wygląda. A, tutaj w ogóle jeszcze mamy... To jest taki wariant, że to jest flaga Cesarstwa Niemieckiego z krzyżem belkowym w środku, no i to jest... bez sensu. O, Nehm ich mit, ja? tutaj jest pojazd... To jest Jagd Tiger bodaj. Nie można się w grach wcielać żołnierzy pod znakiem III Rzeszy swastyki, coś tam, coś tam. No ale kiedyś można było. A, to jest Sturm Tiger, tak. Sturm Tiger, faktycznie. Spróbujemy za chwilę jakimś pojazdem powiedzieć. Czekaj. Niestety. Didn't make it. Dobra, zastrzeliłbym na odmianę przeciwnika jakiegoś. Podobny do tego Luftwaffe, bo takie same oznaczenie było i na pojazdach, i na samolotach. Nie, jest destrukcja. Destrukcja jest właśnie w sumie największa. Chyba. Co się śmiesz? Grumpy. Ich sterbe. A no tak. No na flagach nie. Na flagach nie było takiego oznaczenia nigdy, no. Ale na pojazdach było. No ja próbuję pojazdem, ale nigdzie nie ma wolnego pojazdu, jak widzicie. Tutaj sobie jedzie jeden nasz. Cześć, Costello. Siema Costello.
Dobra, weźmiemy sobie klasę inną. Spróbujemy tym. Brakuje głosów Niemców Skoda 2. Tak, samolot mam. Samolotem już latałem, nie potrafię. Siema Filiana. Mapa jest dużo mniejsza niż w BF, ale jak w BF? To jest BF. Jest mało ludzi w ogóle na tej mapie, teraz już 18 na 19 i dlatego też jest takie wrażenie trochę takiej pustki. A, ty przede mną, a ja się akurat musiałem po nodze podrapać. Siema Luke. Jest strach. Bo tu jest wojna, Patty, a ty się patrzysz w telefon, zaraz cię zaszczelą. Tak, w Alfie jest dostępna ta jedna mapa, która była na wszystkich prezentacjach. Patrz, Patty, zabiłem człowieka. Pan bardzo krzyczał. Murzyn! Ale amerykański, to jeszcze jest do tego. Czy robią się ślady na śniegu? Robią się. Chyba. No, robią się. O! Rozkurwiator. I granat mnie rzucił jak amenda. Brytyjski raczej. To już mniej możliwe. Gdzie on jest, te bydle? O, dźwięki z kosmosu. Chipują! Chipują nas. O, tam nasz pancer. Wynik wyrównany w miarę. 246, 256. I zestrzelić granat w locie? Czekajcie. Da się taką akcję zrobić. Dużo youtuberów narzekało, że te efekty graficzne, w sensie ten efekt tego śniegu jest wręcz przesadzony taki, ale mi się podoba na przykład. Wizualnie jest bardzo dobrze. A to jest, no jakby nie patrzeć, alfa. Także do pełnej wersji jeszcze się na pewno grafika zmieni i optymalizacja. Jest dobrze. Był już zrzucany śnieg. Tak był. Czy da się strzałem na przykład? Nie. To chyba dobrze. Słaba optymalizacja? No właśnie nie wiem, ja nie narzekam. Na ustawieniach wszystko na wysokie. Ze streamem i z nagrywaniem z jednego kompa. Siema Dawid. Wszystko działa. Picobello. To ino Dawidowi nie działało. Siema Tesla. Ludzie się chyba nerwują i z serwera wyłażą. Bo coś się robi coraz puściej. Ale już nie chcę wyłazić, bo mi bo mi zniknie progres. Na shift jest wstrzymywanie oddechu? Nie. To nasz. Tylko kar. Ja z kara nie umiem. A to w ogóle jest medyk, to nie jest snajper. To jest klasa medyka ma. Medyk ma Gewera z lunetą. A snajper ma właśnie kara. Tak, to jest Gewer 43. O, tu możemy sobie pobrać apteczki, amunicję. Pokaż STG-44. Zaraz pokażę. Gdzieś byli ludziki. Napisy skaczą tak, hakują jak w Cyberpunku.
Tu gdzieś teoretycznie powinni być wrogowie. Ale nie ma. A bo tam byli. Dobra, to przy okazji pokażę to STG-44. A propos właśnie, ulepszanie broni, zaraz zobaczymy. Powinna być taka opcja, żeby się bleed out na miejscu, że nie chcemy czekać. Że wybieramy świadomie śmierć. Tak, fligrem żeśmy latali, ale czołgu nie ma wolnego jeszcze nigdzie. No nie ma, czołg zajęty. Tu się, nie, gdzie to się robiło? O, tutaj. Ale nie ma tutaj opcji nigdzie póki co modyfikacji broni. Tylko te archetypy są, nie wiem czy tu można wybrać sobie w tym w alfie. Grenadier. Dobra, zaraz koniec rundy. I płci. No, tu też nie ma. Przepraszam, nie ma do wyboru. Także wrażenie jest mało kontrowersyjne i takie dość normalne, powiedziałbym. Znaczy baby nie krzyczą i nie giną nagminnie i nie ma tego wrażenia jak w Call of Duty WW2. O, nasz czołg. Właśnie, spróbujemy destrukcję na taką większą skalę sobie zobaczyć. Podpaliłem się. Co są granaty? Co? Aha, wrzuciłem do ognia ładunek wybuchowy. Nie spodziewałem się, że to wybuchnie. Zrobić tą sztuczkę. Jaką? Aha, z granatem. Teraz spróbujemy. Nie, bo chcę zobaczyć jak się komendy głosowe. Kommt in die Gänge, Soldaten. Das war's gut bei mir. No, Du bedauere, Soldat. fajnie. Alles klar, ja. Ja, alles klar. Ach, helft mir. Schnell! Ciśnie kupę. Hilfe. Verstärkung, Verstärkung! Ja. Patrzcie, o, one się lepią. Und hier Sprengladung. I patera. Sprengladung an. Wow. Rozdupiło. Siema, Nomadinio. O, hej nomad! Te można chyba, te takie małe domki można całe rozdupić, mi się wydaje. Hilfe papire. Są nogi. To jest bardzo tego. Mi się w głowie aż. Co, jak się patrzy na nogi? Co ty tak biegniesz i... Seht Patrzcie. ihr? Feindliche MG-Schütze. Da drüben. Hej kajzerka. Tak, hawajs. Krzywo biegnie? No, prawą nogę ma jakąś taką. Może ma platfusa. O, przepraszam. Platfusa i to z tego. Siema, a Edward. No, nareszcie. Jest bardzo duży odrzut. Dużo większy niż wcześniej. Śmiesznie to wygląda, jak się patrzy na nogi, jakby je miał dalej wysunięte niż tułów? Nie No odniosłem trochę. takiego Jakby tak z wrażenia. GoPro patrzył na nogi. Może. Może to też kwestia fowa. Bo ustawiłem sobie wyższy niż był normalnie. Co tu można jeszcze powiedzieć? Nimm mich bitte mit, ja? Co się gapisz? W języku staroangielskim słowo et oznacza pomyślność, a zaś... Aha, no dobra. Postać z Mirror's Edge w TPP? Tak. Wyginają się tak jej... No wyciąga jej się szyja, w ogóle jakieś takie cuda się tam z nią dzieją. Czy można uzyskać dostęp do zamkniętej alfy?
Raczej nie. Raczej chyba nie. Przejmujemy loading Bay'a. Michaela Bay'a. Czy kupiłbyś tę grę za 250-300 zł w dniu premiery, jakby nie było innej możliwości? Ale... Ja pierdzielę, ty. Ale nie rozumiem nie rozumiem, nie byłoby innej możliwości. No, graficznie i dźwiękowo jak zawsze jest tip-top. Prima sort. Do tego się na pewno nie idzie przyczepić. Kupujesz Amokula w łeb. No to bym kupił. To wtedy bym kupił. Tak, duży obszar do przejmowania punktów, a ludzi jest mało, bo 19 na 18 jest takie wrażenie trochę takiej pustki. Patty, czy ci się to podoba, tak na pierwszy rzut oka i ucha? Co? Mówię ci, czy ci się podoba na pierwszy rzut oka i ucha? No tak. No, Przecież mówiłam, fajne. jak jest z tymi strojami? Czy są dobrze odwzorowane? Ja nie znam się aż na tyle na militariach, żeby stwierdzić, czy to wszystko jest... Znaczy, no wiadomo, że na przykład w zimie biegają... Ej, V2 chyba gdzieś walło. Ej, patrzcie, leci V2. Czy V1? O kurde. W każdym razie, co chciałem powiedzieć. A to jest nasz. V1 raczej, no. Podobne do jedynki. No tak, podobne do jedynki. No a propos mundurów, no to wiadomo, że jak tu ktoś biega w jakimś kamuflażu, kurde, leśnym w Norwegii w zimie, no to nie, raczej by tak nikt nie robił, no ale to jeszcze nie jest największy problem. Ale dupło. Fajnie dupło. Aha, i tu jest taka, ja tego jeszcze nie widziałem, ale na przykład jakby stać bliżej tego V1, to by nas powalił fala ta, jak to się nazywa, uderzeniowa, by powaliła na ziemię. Pierwsza flaga III Rzeszy wyglądała właśnie tak, jak Maszem ukazano bez krzyża. No dobra, ale to nie dzieje się w latach 1933-35, także to tak jakby nieistotne, bo to nie ma sensu, no. No i koniec. Victory. Spróbujemy sobie jeszcze tego drugiego trybu. Tego, zapomniałem jak on się tam nazywał, zaraz zobaczymy. Siema Johnny Truck. Johnny. Patrzcie, tutaj już było jeden ma tego. Pilot ze snajperką i dwóch murzynów. No ale w alianckiej armii to jeszcze to idzie wybaczyć trochę. Mogło być gorzej. Nie było ani jednej kobiety. Ekspy zebrane. Spróbujemy pojazdem pojeździć, czołgiem w sensie, albo w ogóle czymkolwiek kołowym, albo gąsienicowym. Nie wiem ile ma być map na przykład w podstawowej wersji. Tak, mają makijaż jak Celtowie. Ale ja widziałem Azjatów normalnie w tych armiach. Dobra, widzimy sobie. Nie wiem czy to jest quit with squad, quit. Czy można grać dziadkiem Tuska? Ale śmieszne. Kamil, dziękuję za hosta. Witam wszystkich od Kamila. I my graliśmy Conquesta zwykłego, a zobaczymy sobie te wielkie operacje. Czy Focke-Wulfy są? Focke-Wulfy? Zaraz zobaczymy, ale chyba nie. Siema Izen. Elo. Po zakończeniu alfy będzie wipe. Na pewno, po wszystkich alfach zawsze jest wipe. Wielkie operacje. Potężne operacje. No ale widzicie, w menu gra się reklamuje kobietom. Nie wiem po co. Siema Patrycho. Siema Bartek, pozdrawiam. Dzięki. Cześć. Pi. Co?
Pi. Nie mam już, zaraz sobie wezmę. Koset Kamila, który znalazł Wisłę w Poznaniu, co? Kijowo, że nie można wyjść z tego okna, co ci punkty przyjmują. Z jakiego okna? O. Tu mamy jakieś assignmenty. Break through or defend the sectors. No dobra. Bo kobieta w kampanii. No w kampanii będziemy grali członkinią ruchu oporu norweskiego. To raczej nie była ona. Tu się panowie brzydko wyzywają już na czacie. A lot of snipers. A i tutaj po prostu mamy to dzień po dniu tę operację. Na przykład jak jednego tam dnia zniszczymy, powiedzmy, działa na ziemi, to w następnym dniu, jak będziemy się desantować z samolotu, to nie będą już do nas strzelali, nie? Tak dalej, tak dalej. Ten niemiecki akcent. The enemy will tire easily. We will outlast them. Prepare yourselves. Prepare. No i tu liczy punkty. To jest tak jak były te... No to by te operacje też były w jedynce, nie? Było coś takiego jak norweski ruch oporu. Tak, było. Coś takiego jak norweski ruch oporu. Dobra, pojazdów nie ma, przynajmniej na razie. Czy uważam, że przemoc, wulgaryzmy i nagość są konieczne w grach i filmach? No, tam gdzie są konieczne, to są konieczne. A tam gdzie nie, to nie. Dobra, jest nasz już pełny serwer. O, patrzcie. No i to jest całkiem spoko. No, francuski ruch oporu też był, no był. De facto był. Wow. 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 Dzięki z dupy za follow. Ten z dupy? O, tu pan wybudował. Wszystkie punkty mamy chyba zajęte. No, gra będzie w pełnej polskiej wersji językowej, ja raczej będę grał w oryginalną. Mamy wszystkie punkty zajęte, to my nie mamy co robić. Znaczy obronione w sumie, mamy bronić punkty. Jeszcze nam nie zniszczyli. Jak ci EA pozwoli taką kupić? Co mi EA pozwoli kupić? Może was zaproszę do dubbingu. Można się było zgłosić i można... Aha. Można się było zgłosić i wygrać konkurs i wtedy byście dubbingowali. Rzuca tą bronią niemiłosiernie. Oryginalną wersję językową. Ale będzie do wyboru chyba. O kurwa. Dobrze się wywalił. Nie w plecy! Co, nie podobało ci się trio Izak Rock w BF1? Nie wiem nawet, bo ja nawet nie włączyłem po polsku jej ani na chwilę. Ty grałaś po polsku. Czy nie? No. I co? Jezu. Jakieś wnioski oprócz ziewania? Spoko. Nie było cringe'owo? Nie. Bad Company 2 było super spolszczenie, to już chyba... Na pewno lepiej niż w Far Cry 1. O, no dobra. Wszystko jest lepsze od Far Bądź Cry. ostrożny. Cholera, dobrze są. O tak, obczajałem budowanie.
Bawię się wyśmienicie. Coś się tak muli. Patty wczoraj się schlała, no. O wow, Patty, nie w tego, nie w strupa. No przestań! Co ty, mam cię bić na wizji? A w sumie to by się oglądało. Biłeś na mieście. Za suba to bym nawet uderzył. Hilfe! Tak, pazura dubbingowo, zgadza się. Tutaj chyba w tym trybie w ogóle nie ma pojazdów, kiedy my się bronimy. Aha, oni mają... To są ich punkty, tak? Te 300 tam. Chyba. Chyba tak. Jeden nam zajęli? Zajmują. Ktoś go zabił. Ja się zakrztusiłem. A to był jednak wróg. Tak właśnie się zastanawiałem. Czy pancernikiem będzie można płynąć? Nie wiem. W BF1 można było pancernikiem pływać? Ło! Ja pierdzielę! Wydupił jak Się zmęczyłam. nutria z buszu. A! Dreadnoughtem. A no to tutaj nie wiem, no na tej mapie nie w każdym razie. Szajse. Iść tam! Jeżina! Oj, niestety. Nikt nie pomógł. Ale lepiej mi idzie jak wcześniej. Dobra, zmienimy sobie klasę. Weźmiemy sobie tego z MP40. Pistolę mamy tylko jedną. O, ale mamy dwa noże. Siema, Wilen. Cześć Wojtek. Ciekawe czy... O nie, bo patrzcie jak on tak... Nie można nikomu uderzyć młotkiem, nikogo. Szkoda. Z buta wjeżdżam. Pokazać budowanie, czekajcie, na to patrzcie. Baba! Zbudowałem. Nie można się tym młotkiem klupnąć w głowę. No i tak to wygląda. Ten cień robi coś co innego, tak? Ej, faktycznie! Jakie jaja! Beka! O, jestem Last Surviving Squad Member. O, jaki ładny ogień. Będę sikał w nocy. Ty sobie... Nie, predefiniowa... Dzięki. Czekaj, gdzie się mówi? Du hast das gut bei mir. Goodbye Mia. Niemiecki cień pracuje. Są oznaczone takie punkty. O, widzicie? O, tutaj takim młotkiem. O! Kurde, jedzie czołg, a ja nie mam Wzięłam nic. łyka piwa i mnie tak zwoliło. Ja, to po łyku piwa. Zaraz będzie fir, to się odmulisz. Elo Zuza. Poka Battle Royale. Jakie Battle Royale? Nie ma Battle Royale. Znaczy ma być, no, ale tu nie ma. Battle Night. Idzie go naprawić? Nie, ten już jest chyba zdupiony na amen. Fortfit. Assist count as kill. A! No w większej zadymie i jak ten śnieg zaczyna to trochę FPS-y spadają, ale mówię, streamuję i nagrywam na jednym kompie. Będzie drugi komp, to na pewno będzie o wiele lepiej.
Co? Pepek. Co się gapisz, kurde, typie? Baba alert. Gdzie baba? Bo ja baba nie widziałem. Ani jednej baby tu jeszcze nie widziałem. Nie chcą chyba grać babami, co mnie cieszy. Lepiej tak nie gadać, bo dostałem bana na Facebooku, jeszcze dostanę na YouTubie. Baba mnie zabiła? Serio? Mogę coś wziąć? Muszę poskakać. Co? Ja muszę coś zrobić. I no nie za głośno, bo na pały ktoś zadzwoni. Patrzcie, jest pojazd. Wyjechałem! Jak u mnie wyglądała pogoda? Rozdupili mnie. Dzisiaj było spoko w miarę, padało potem trochę. Tak, Wolfeo, dostałem bana na Facebooku. No nie mogę wziąć czołgu, bo nie ma czołgów do wzięcia, jak widać. Czy ja wolę gry elektroniczne czy pudełkowe? Elektroniczne, nie mam miejsca już na pudełka. Kurwa. Trochę gracji, a nie jak słoń. Przepraszam. Bardziej tam skoczy na skakance. Kurwa. Tak. Co było w tym poście? Napisałem a propos streama z BF-a, że będę strzelał do kobiet i murzynów. W BF-ie. Jest przecież taka możliwość, nie? Czym twórcy się szczycą bardzo. Że gra jest taka multikulti i w ogóle do wszystkich. Ale widać... Na Facebooku to starczyło. Jajecznica mocno ścięta? Nie. Jajecznica musi być taka wodnista trochę. Nie, nikt nie podjebał, Kamil. Po prostu, nie wiem, wykryli jakoś... Nie wiem, jak to tam To działa. znaczy mają jakieś tam filtry. Mają filtry i stykły filtry. Zobaczyli, że kobiety, murzyny i strzelanie w jednym. No to cyk, banik. Także Kamil, uważaj i uważajcie, co postujecie. Ban na razie na dobę. Następne będą dłuższe. Ej, a wiecie, że ponoć nawet jakbyście chcieli wysłać coś bardzo takiego kontrowersyjnego sobie przez Messenger, to was też zbanują? Że jest ponoć wgląd w te wiadomości prywatne nawet? Ale już takiego mega coś, jakbyście chcieli tam jakieś, wiesz, poważnego. I właśnie zastanawiałem się, czy jakbym napisał w tym poście, że nie wiem, postrzelamy dzisiaj do Niemców, nie? Bo coś takiego, to myślę, że nie byłoby problemu. BF jest zbyt kolorowy? Nie wiem, czemu zbyt kolorowy, jest normalny. Nazistów, tak. Albo że postrzelamy do Anglików. Mój znajomy wysłał kumplowi piosenkę Kaczmarskiego w MP3, dostał mandat do domu. Co? Serio? To już tak trochę nie dowierzam. Czy będzie coś z tego? No, Reznov gra się lepiej niż się oglądało. Może coś z tego będzie nawet, ci powiem. Lol, Wojtek. Także wiecie, uważajcie, co sobie tam piszecie między sobą. Serio, Wolfeo? To już co, nie można nagich zdjęć wysyłać? No to Patty, musisz przestać. Siema, Luki. Nie mogę się zespawnić na koledze, bo jest under fire.
Dobra, nie zespawnię się tutaj. No nie mogę dalej, wziąłbym czołg, no ale nie mogę wziąć czołgu, bo są zajęte. To jest jakaś beta czy gra wyszła już? No ani to, to jest alfa Prawy zamknięta. górny róg. Jest napisane. Gra wychodzi chyba w październiku. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Nie powiem, bo Bartek zadaje za dużo za dziwnych pytań. Ej, bez sensu, że tu jest taki karabin zamontowany w zasadzie. Ja mam ich za dużo. Ulubionych potraw? Czy karabinów? Potraw. A, właśnie, apteczka. Erste Hilfe! Ich brauche Munition, Leute. Da! Erste Hilfe für dich! No leć się. W Polsce były. W Polsce, a w Norwegii? Chipują. Ej, to jak ja ustawiłem na ten, czekajcie. Ja ustawiłem chyba Announcer Voice. Ja dałem Native, to nie ma w ogóle. Czy w Norwegii było STG-44? A czemu miało nie być? Skoro Niemcy okupowali Norwegię. I tam byli. To czemu mieli nie mieć ich? Znaczy bez tego announcera jest o wiele lepiej, bo on czyta z tym fejkowym akcentem, to jest masakra. Szybko uratować go! O, patrzcie, cyk. Jestem dobrym Erste lekarzem. Hilfe, greif zu! Masz, leż się. Nie było tematu piłkarzy, nie ma tematu piłkarzy. Jakby to powiedzieć, nie ma tematu, no, nie ma o czym gadać. Za 4 lata, za 4 lata. Polska będzie mistrzem świata. Ich sterbe! Helf mir, verdammt nochmal! Ale dzisiaj był mecz o honor. Właśnie, nasi przegrali z Japonią. Dobra, nie gadajmy o tym. Cichaj, Patty, nie rozdrapuj ran. Ładny dźwięk. Nic się nie stało. Siema Ratel. Hej, Ratel. Czy da się ślizgać po lodzie? Nie, ale patrzcie jaki ładny lód. W opcjach klasy postaci masz kierowca. Może tam pojazd wybrać. Nie, no po prostu... A to jest wróg. Top 5 lodów w grach. No to tak jak woda w grach jest super ważna. Bitte, helft mir! Hilfe. Ich sterbe! No i umrzył. Że ja mam gdzieś tutaj kierowcę, tak? Nie wiem. Snajper, ale... No nie, pojazdy są... Zero jest po prostu, tutaj widać przy zębatce. Patrzmy sobie tego snipera, ale sniperem to ja nie ugram. Jaki ładny celownik. No i tu można wstrzymać oddech. I co on ma? A, do spotowania. Sprzęt. Możemy sobie dupnąć, działa. Ciekawe, czy idzie rozdupić domek. O, rozdupiłem. Znaczy dziurę zrobiła.
Lass mich einsteigen, Soldat. Nie można dobijać chyba tych, co leżą. Kto siedzi obok mnie? Patrycja. A nie widać? Pytali twórców, pamiętam, był gdzieś tam jakiś wywiad, to że czy można dobijać tych rannych, to on powiedział, że nie, bo to jest zbrodnia wojenna. Ze mnie jest doskonały snajper. No, trafiłem. Siema Killer B. Siema. Że to jest war crime i nie wolno. Mogło. Jak w Simsach, taki znaczek zrobić. Czyli lepiej dać się wykrwawić cierpienie niż dobić. Ich sterbe! No ja bym chciał, żeby była opcja szybszego wykrwawienia się, że nie wiem, wciska palce do rany czy coś i go boli i umiera. Padłem bardzo. Patrzcie, nie, bo nie będę mu niszczył tego. Cyjanek, tak. O, patrzcie, tu z domu został inokomin. Ciekawe, czy go idzie rozwalić, o. O, pff. Nie przyczepiło się. O. Uwaga, test. Cześć zwierzak. Rozdupił się. Czemu polscy piłkarze nie mogą być jak polscy skoczkowie? Bo by wyglądali zajebiście głupio biegając w nartach po boisku, no. Prosta sprawa. Ucisy. To by było niepoważne. Tych całych. Głodny się robię. Z tego strzelania. A ja ze stresu. Jakiego stresu? Ty się Patty dość stresujesz czymś. Tak mówisz, jakby teraz wyglądali poważnie. Nie no, bez przesady. Bez przesady, że poważnie. Verdammt, tut das weh! Dobra, nie, chcę umrzeć. Chcę i już umieram, odchodzę. Dobre wołanie o pomoc. No chciałbym wam czołga pokazać, no ale no nie mogę, no nie mogę. Aż mi się czkło, sorry. Co oni tam tak stoją? O, jeden już nie stoi. I siup. Co ty? Zamur... O! O! Fajną mam dziewczynę obok. No wiem, no. Łódź! No chcę umrzeć, no. To mi się nie podoba trochę. Ratel! Że muszę czekać, nie mogę umrzeć. Czemu na nim nie mogę? O. Siema trucizna. Jak mi się podoba BF? Podoba mi się, o dziwo. Podoba mi się o wiele bardziej niż to, co wcześniej oglądałem na gameplayach. Bo akurat gramy na takim serwerze, czy zostało to jakoś, nie wiem, zmienione. Że nie ma tych bab wszędzie. Znaczy nie widziałem ani jednej. A i po stronie Niemców nawet ani jednego murzyna nie stwierdziłem jeszcze. Także jest nawet w miarę wojenny klimat. Bo z tego co widziałem na gameplayach wcześniej, to wyglądało dramatycznie. Boli mnie.
Wyjdzie pełna wersja, będzie gorzej niż w kodzie. Oby nie, no mam nadzieję, że może nie. Bo widziałem tą alfę na YouTubie wcześniej i tam było pełno bab i murzynów i tak dalej. Dobra, nie gadajmy już o babach i murzynach, bo kurde, ban incoming. Zaś. Przez te emocje, Nie, Patty, nie. Przestań. Uszalały. To jest wojna, nie można śpiewać Martyniuka. A myślałem, że on żyje jeszcze. Jaki jest mój ulubiony reżyser? Reżyser filmów akcji. Pokaż, co spodnie nosi. Ja już naśpiewałam się dzisiaj. Kann mir jemand helfen? Chcę umrzeć. Nie ratujcie mnie. Major Suchodolski, tak. No spawnuj, no. Ile tego meczu jeszcze? Niedużo. Niklas na takiego co w spódnicy lubi biegać? Lubię. I bez majtków pod spodem. Dzięki za follow, Doktor Śmierć V21. Doktor Śmierć. Właśnie, możecie sobie zostawić followka, jak jeszcze nie macie, a wy sobie tego sobie zostawcie. Baba! O, już sobie zepsułem całą frajdę z gry. Ale jest ich mało, a może to był o bardzo kobiecej urodzie taki chłopiec. Futbol. Przeżyjmy to. Jeszcze raz. Stealth kill. Co jeszcze raz? Futbol. Bite. Skąd masz BF5? Ukradłem! Co oni tak pospadali z tej góry? Co tam się stało? Siema Wild High Style. Bri. Nie, ja tak miałem wybuchnąć ich teraz granatem. A nie miał 19 października wyjść. No tak! To jest zamknięta alfa. Dzięki za followy, Kapin, Heja i Scar. Co słychać? No co słychać? Zbieram suby, bo mało mam. Nigdy nie miałem mniej subów. Sytuacja subowa jest i tu by można było Zbigniewa Stanogę zacytować. No. Ratel, nie być taki mądry, bo cię braknie. No i co to jest? Co to kurwa jest? Co to jest? Podaj mi piwo. Nie zalizuj mnie, podaj mi piwo. Kaje. Kaj, nikaj. Dobra, nie chce mi się sięgać, to se te otworzę, co miało być na podróż. Niech weź mi otwórz, nie mam pazurów. Będziesz grać z Patty Fira. Nie, ja będę siedział obok i się patrzył. Wolisz żyć w mieście czy na wsi? Ej Bartek, o co ci chodzi? Uspokój się. Uspokój się! Czy smakował maczek dzisiaj? A skąd wiesz, że byliśmy w McDonaldzie? I coś wrzucałeś na Instagrama? Nie? Też nie. Jesteśmy śledzeni. Dobra, moi drodzy, wnioski przy piwie z Alfy Battlefielda. Ja jeszcze się zespawnię. Fajne jest to, że to jest w różnych porach dnia i nocy. Jest taki wstęp ładny. Jest zorza, patrz. Zawsze chciałam zobaczyć. Graficznie, no i dźwiękowo jest super. No generalnie no BF, no tak jak to wyglądało wcześniej na
filmach, no, jak jest mało tych bab i jest klimat, to jest bardzo fajnie. Kiedy film później? Jak się pojawiają, to już gorzej się robi. Ej, patrz. Aha! To jak mamy punkty, to tutaj możemy Składałam wezwać wam tą... zamówienie. A w sumie widziałam, tak się patrzyły na nas. Widziałam. Aha! A, dobra, to trzeba było coś tam pomachać. Albo dać tego 2 razy mięsko. Ale Frytki. bardzo mi smakowało. To był najlepiej złożony hamburger na ten, jaki jadłem. Dobra, tyle. Moi drodzy, możecie się podzielić wnioskami, prawda, w komentarzach na YouTubie. Nie jest źle. Ja Nie. zgodniałam. Jakby nie te baby. Nieważne. Baby, ach No. ty baby. No i tyle, moi drodzy, to prawda. Zostawcie łapkę, prawda, w górę, suba. Aha, i jeszcze raz przypomnę, a się podliżę trochę, że grę mam dzięki partnerskiemu programowi EA Game Changer, dzięki któremu mogę sobie grać w takie gry i alfy i tak dalej. I to fajna rzecz. Także widzimy się i wpadajcie na streamy. Pa, pa.